Тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Электроэнергетика объекчӗсене киберхӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тӗлӗшпе Чӑваш Ен ыттисене тӗслӗх кӑтартма пултарать. Малашне цифра технологийӗсене ытти тытӑмра та аталантарас шутлӑ. Вӑрлӑхлӑх сухан ҫитӗнтерекенсем чылай ӗҫе алӑ вӗҫҫӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Анчах кунта та майӗпен ҫынна техника улӑштарать. Пӗр ҫурта тепӗр ҫуртӑн котельнӑйӗ ҫумне ҫыхӑнтарасшӑн пулнӑ. Унта пурӑнакансене те, хула администрацине те систермесӗрех. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак кунсенче Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерет. Ҫӗршывӑн тӗп хулипе малашне тата та тачӑрах хутшӑнусем йӗркелес тӗллевпе вӑл Мускав правительствипе килӗшӳ алӑ пусрӗ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе тухӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫавна май Мускава хамӑр кӑларакан ӗҫме-ҫимепе хальхинчен те ытларах тивӗҫтерме пултаратпӑр. Алӑ пуснӑ килӗшӳ шӗкӗр хулана ӑсатакан ытти йышши продукцин калӑпӑшне те ӳстерме май парӗ. Промышленность производствин диверсификацийӗ, инновациллӗ предприятисене тимлӗх уйӑрасси, пӗчӗк тата вӑтам услам ӗҫне аталантарасси ҫак енсене те килӗшӳре пӑхса тухнӑ. Палӑртса хӑвармалла, пӗрремӗш килӗшӗве республика Мускав хулипе 1994 ҫултах республика пуҫӗнче Николай Федоров пулнӑ чухне алӑ пуснӑ. Ҫитес вӑхӑтра пӗрле тимлӗх уйӑрмалли енсем, экономика аталанӑвӗ, социаллӑ хӳтлӗх тата сывлӑх сыхлав тытӑмӗ. Мускавпа Чӑваш Республики хушшинчи ӗҫсем тахҫанах пурнӑҫа кӗртсе пынӑ. Анчах та паянхи килӗшӳ пирӗн умра ҫӗнӗ пултарулӑх, ҫӗнӗ пуласлӑхсем уҫса парать. Мӗншӗн тесен, калас пулать, паянхи кун Мускав тӗнчери пысӑк хуласем хушшинче урбанизаци тата цифра енӗпе пурнӑҫа йӗркелессипе чӑн малти чӑн малти хуласенчен пӗри. Ҫавӑнпа та ҫак хула опытне хамӑр Чӑваш Республикине илсе пырсассӑн эпир сывлӑха сиплес, пирӗн транспорт ӗҫлессине тата хула хуҫалӑхӗ мӗнле ӗҫлессине пачах та урӑхра йӗркелесе халӑх пурнӑҫ шайне самаях ӳстерме пултарӑпӑр. Ҫавӑн пекех ӗҫлӗ тӗлпулура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тата Мускав хулин мэрӗ Сергей Собянин театрсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Музей, кӗнеке куравӗсем тата культурӑпа ҫыхӑннӑ ытти проектсене пурнӑҫа кӗртме калаҫса татӑлчӗҫ. Мускав хулинче ҫирӗплетнӗ тепӗр килӗшӳ тӗрлӗ тытӑмра цифра технологийӗсене пурнӑҫа кӗртесси пирки пулчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев цифра экономики пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Евгений Ковнирпа тӗл пулчӗ. Ку коммерциллӗ мар организацие пысӑк технологиллӗ компанисем цифра экономикине аталантарас тӗллевпе бизнеспа влаҫ хушшинче ҫыхӑну йӗркелеме пуҫарнӑ. Пӗрлешӳ нумаях пулмасть Чӑваш Енре бизнесӑн цифра аталанӑвӗ сесси ирттернӗ. Олег Николаев унта хутшӑннӑ промышленность предприятисем кӑмӑллӑ юлнине пӗлтерчӗ. Ҫакӑн йышши вӗрентӳ сессийӗсене ытти тытӑмра та ирттерес шутлине каларӗ. Килӗшӳ ҫакна тума май парать те. Тӗлпулура республикӑра электроэнергетика объекчӗсене киберхӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тӗлӗшпе пысӑк ҫитӗнӳсем туни пирки те калаҫрӗҫ. Ку енӗпе пирӗн паха опыта ытти регионта та сарма пулать. Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем наци проектне пурнӑҫлама Ҫӗнӗ Шупашкара пӗрлехи хыснаран 125 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн юрӑхсӑра тухнӑ ҫулсене тӗпрен юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Вӗсен пахалӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрӗслерӗ. «Химпром» пӗрлешӳрен пуҫласа 17-мӗш пушар чаҫӗ ҫумӗнчи ҫулпа ҫӳрекен автомобилистсен савӑнӑҫӗ пысӑк. Кунта халь тип-тикӗс те вӗр-ҫӗнӗ ҫул. Ун тӑрӑшшӗ 2 километра яхӑн. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пӗрлехи бюджетран 28 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх, Промышленноҫ, Винокуров, Комсомольски урамӗсенчи ҫулсене те ҫак проект пулӑшнипе ҫӗнетнӗ. Хула таврашне хӑтлӑх кӗртесси программӑпа килӗшӳллӗн тепӗр икӗ эрнерен Чумкассинче ватӑ ҫынсем, вӑтам ҫулхисем, ҫамрӑксем валли кану лапамӗ уҫӑлӗ. Халӗ кунта шӑтӑк алтса кабель тӑснӑ, бетон хунӑ. Кӗҫех ку вырӑн ачасен кану лаптӑкӗпе пуянланӗ. Кунта перголӑсем лартатпӑр. Хитре пултӑр тесе. Ну, халӑх валли. Кунта вон брусчаткӑсем хунӑ, поребриксем хунӑ вон. Илемлӗ пулать пирки вара сире ку Конечно. Мана килӗшет. Хула таврашне хӑтлӑх кӗртесси программӑпа килӗшӳллӗн хӑш объектсене тирпейлессине кунта пурӑнакансем хӑйсем сасӑласа палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи конкурсра виҫӗ проект ҫӗнтернӗ. Вӗсене пурнӑҫлама пӗрлехи бюджетран 32 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем строительсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Питӗ килӗшет, хитре пулать кунта. Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Республика. Уяр та ӑшӑ кунсемпе ҫӗр ӗҫченӗ туллин усӑ курма тӑрӑшать. Тухӑҫ пуҫтарма та, кӗрхи ака тума та. Чӑваш Республикинче 500 яхӑн гектар ҫинче вӑрлӑхлӑх сухан пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Ку енпе Патӑрьелсем, Комсомольскисем, Тӑвайсем, Шӑмӑршӑсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Патӑрьелти лаптӑксем чи пысӑккисем. Вӗсем 440 гектар ҫинче тухӑҫа пухса кӗртнӗ. Милена Егорова Шупашкарти медицина колледжӗнче вӗренет. Ҫуллахи каникула ялта ирттерет. Ашшӗ-амӑшне пулӑшать, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленме укҫа ӗҫлесе илет. Вӑрлӑхлӑх суханне пуҫтарма пысӑк ӑсталӑх кирлӗ мар тет. Вӑр-вартарах пулмаллине калать. Хӑвӑртлӑх кирлӗ пулин те, вӑй та кирлӗ кунӗпе ҫак витрине йӑтмашкӑн. Ывӑнтарать каҫхине, но чӑтатпӑр ӗнтӗ. Пир ҫемье кашни ҫул каникул вӑхӑтӗнче севока хӗрсемпе пӗрле севока тухатпӑр ӗҫлеме. Милена Егорова евӗр кашни ҫул ӗҫлекенсем кунта татах та пур. Кӗҫӗн Ҫӗрпӳел ялӗнче пурӑнакан рабочисем эпир. Ҫак Краснова Людмила Петровна панче ҫу кунӗнче пуҫласа кӗр мӑнтӑрӗччен эпир ӗҫлетпӗр. Улттӑмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Вӑрлӑхлӑ сухана хуҫалӑхра 40 гектар ҫинче лартнӑ. Хальлӗхе 30 гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Пӗр гектартан 200 центнер тухать. Ҫывӑх ӗҫӗ вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Ӑна пурне те алӑпа тумалла. Ну, ӗнтӗ малашне вӑн халь мӗн туса пыратпӑр ӗнтӗ. Вот техника ҫине куҫасшӑн. Ну, куҫрӑмӑр темелле ӗнтӗ пӑртак. Вон подборщик турӑмӑр кӑҫал. Вон халь ҫав подборщикпа хиртен ҫывӑх пуҫтаратпӑр. Машина хӑй тӗллӗнех вӗт сухансене пуҫтарса параппанра силлет. Ҫапла майпа типнӗ авринчен тӑпраран тасалать. Хальлӗхе пӗр техника ӗҫлесе ӗлкӗреймест. Ҫавӑнпа та ҫынсене те явӑҫтараҫҫӗ. Хуҫалӑхра 4 тӗрлӗ вӑрлӑхлӑх сухан ӳстереҫҫӗ. Штутгартер, Сноубол, Ред Барон тата Стурон. Халӑхра вӗсене сарӑ, шурӑ, хӗрлӗ тата тӑрӑхлӑ теҫҫӗ. 4 сорчӗ те пирӗн тӑрӑх валли юрӑхлӑ иккен. Ҫанталӑк аван пулсан сухана ҫак эрнере пуҫтарса пӗтерме тӗллевлеҫҫӗ. Малалла ӑна сортласа хӗл каҫма хураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Кӑҫал республикӑра 1095 хутчен пушар тухнӑ, унта 35 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫулӑм алхаснин тӗп сӑлтавӗсем вара вут-ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулни, электрооборудованипе кирлӗ пек усӑ курманни, кӑмакасене тӗрӗс мар туни. Ял хуҫалӑх предприятисенче пушарсен шучӗ ӳснӗ. Ял хуҫалӑх ҫӗрсем ҫинче е ун ҫывӑхӗнче шӑрпӑк чӗртнипе ҫулӑмпа кӗрешекенсем кӑҫал 121 хутчен ҫула тухнӑ. Юлашки ҫулсенче ял хуҫалӑхри апат-ҫимӗҫ туса ирттерекен предприятисенче пушарсем нумайланнӑ. Кӑҫалхи ҫул кӑна 5 пушар пулса иртнӗ ҫавӑн пек объектсенче. 2 пушарӗ пулса иртнӗ Шупашкар районӗнче, агрохолдинг Юрмапа СХПК Искра. Пӗр пушарӗ Елчӗк районӗнче, Урпа уйӗ ҫуннӑ. Тепӗр пушарӗ Патӑрьел районӗнче, Ангар ҫуннӑ. Юлашки пушарӗ пулса иртнӗ Йӗпреҫ районӗнче, агрофирма Заря трактор ҫуннӑ. Кӑҫалхи тӗслӗхсенче пӗринче комбайн юсавсӑррипе хирте хыпса илнӗ. Ҫулӑм вара уя куҫнӑ. Анчах чылай чухне пушар сӑлтавӗ тимсӗрлӗх. Хуҫалӑхсенче нумай чухне типӗ курӑк е сухалас умӗн хӑмӑл ҫунтарса шар кураҫҫӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикинче пушара хирӗҫ ятарлӑ режим ӗҫлет. Ҫак режим ӗҫленӗ вӑхӑтра пачах курӑк ҫунтарма юрамасть. Ҫак правилӑсене итлемен ҫынсене административлӑ явап лекет. Кодекспа 400 000 таран штрафсем ҫитеҫҫӗ. Административлӑ явапсӑр пуҫсӑр уголовлӑ явап та пур. Ял хуҫалӑх тытӑмне тишкерсен йӗркене пӑснипе кӑҫал ҫеҫ 144 хутчен административлӑ протокол ҫырнӑ. Уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ тӗслӗх вара хальлӗхе пулман. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Шупашкарти сад микрорайонта 3 ҫурта пӗр котельнӑйпа ҫыхӑнтарасшӑн. Котельнӑя тытса тӑракан организаци тӑкаксене чакарасшӑн. Анчах хваттерсенче пурӑнакансен умне ку йывӑрлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Утӑ уйӑхӗнче Дементьев урамӗнчи 18-мӗш ҫуртсен котельнӑйсем ҫывӑхӗнче ҫӗр ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Мӗн тӑвассине халӑха никам та пӗлтермен. Пӑшӑрхантаракан ыйтӑва тӗпчеме вӗсем Шупашкар хула администрацине ҫыру янӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн СООР пӗрлешӳ кунти ҫуртсене ҫыхӑнтаракан ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсани ҫинчен пӗлтернӗ. Анчах пурнӑҫлакан ӗҫсемпе документра ҫырни пӗрешкел пулманнине халӑх ӑнланнӑ. Чӑннипе кунта 18-мӗш ҫуртӑн 2-мӗш корпусне юнашар ҫуртри котельнӑй ҫумне ҫыхӑнтарасшӑн пулнӑ. Вӑл халӗ унсӑр. пуҫне те икӗ ҫурта ӑшӑпа тата вӗри шывпа тивӗҫтерет. Ҫурта тӑвакан, вӑлах котельнӑйсен хуҫи, ҫакӑ тӑкаксене чакарма пулӑшӗ тет-мӗн. Анчах халӑх котельнӑй хӑвачӗ ҫитмесрен, ҫавӑнпа та хӗлле хваттерсенче сивӗ пуласран шикленет. Ҫӗрӗҫӗсене комиссийӗпе чарса хунӑ. Шупашкар хула администрацийӗ Шупашкар хула прокуратурине тата Чӑваш Республикинчи Приволжский управлени Ростехнадзор отделен уйрӑмне ятарлӑ ҫыру янӑ СУАР организацине саккун енӗпе явап тыттармашкӑн. Ҫак ыйтӑва Дементьев урамӗнчи ҫынсене ҫитес вӑхӑтра татса пама тӑрӑшатпӑр. Дементьев урамӗнче пурӑнакансемшӗн ҫак пӑтӑрмахлӑ ыйту пӗрремӗш тӗслӗх мар-мӗн. Акӑ нумаях пулмасть ҫак организациех кунти 3-мӗшпе 7-мӗш ҫуртсен котельнӑйӗсене пӗрлештернӗ. Кӑҫалхи май уйӑхӗнче пире оптимизаци пирӗн ҫурт котельнӑйсене застройщик СУОР турӗ. Ним хут кӑтартмасӑр, каламасӑр. Эпир питӗ хӑратпӑр пирӗн котельнӑй икӗ ҫурта ӑшӑ ҫитменнипе хӗл кунӗсем ҫитсен сивӗ пуласса хӑратпӑр. Пӗрлешӳре тӑрӑшакансем ӗҫсене халӑхпа сӳтсе явмасӑр тунипе ҫеҫ ҫырлахман. Пысӑк техникӑпа ӗҫленӗрен вӗсем ҫуран иртсе ҫӳремелли ҫула та юрӑхсӑра кӑларнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе татса пама ыйтса халӑх темиҫе хутчен те ҫыру янӑ, анчах кӑлӑхах. Кунта халӗ кӳмепе, велосипедпа тата ытти хатӗр-хӗтӗрпе иртсе ҫӳреме питӗ чӑрмавлӑ, пӗлтереҫҫӗ ҫынсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Юрий Марков. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта республикӑри чылай больница чире хирӗҫ кӗрешсе ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлерӗ. Халӗ лару-тӑру лайӑх енне улшӑннӑ май вӗсем ҫынсене малтанхи пекех йышӑнма тытӑнаҫҫӗ. Чир анлӑ сарӑлнине пула Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больница та пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене йышӑннӑ. Малтанласа ҫак ӗҫе сыватмӑшӑн инфекци уйрӑмӗ ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Анчах кунсерен ковид-19 диагнозпа чирлекенсен йышӗ ӳссе пынӑран сыватмӑшӑн тӗп корпусӗпе университет урамӗнчи филиалӗ те кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ кӗрешме пуҫланӑ. Комбинезонпа ӗҫлерӗҫ. Ҫавӑнпа комбинезонпа ӗҫлеме питӗ йывӑр. 12-шер сехет комбинезон тӑхӑнса, комбинезона хывмасӑр ӗҫлеме питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа халь ӗнтӗ врачсем плановый режима куҫсассӑн ӗҫлеме лайӑхрах пулать, ҫӑмӑл пулать. Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнче сиплев ҫуртӗнчен ковид-19 вирус ҫаклатнӑ юлашки ҫын сывалса тухнӑ. Ҫав кунтан пуҫласа медицина ӗҫченӗсем малтанхи йӗркепе тулли хӑватпа вӑй хума хатӗрленеҫҫӗ. Хальхи тапхӑрта кунта тӗплӗ те нумай тапхӑрлӑ дезинфекци ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Сиплев хатӗрӗсене, пӳлӗмӗсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Шыва ҫулла кӑна мар, ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те кӗрес килет. Ҫакна тума малашне ҫӑмӑлтарах пулӗ. Чӑваш Енре спортзалсемпе бассейнсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине мӗнлерех пӑхӑннине Алексей Зотиков корреспондент каласа кӑтартать. Спорт объекчӗсем уҫӑлнӑ пулин те хӑрушсӑрлӑх йӗркине никам та пӑрахӑҫламан. Бассейн вырнаҫнӑ ҫурта кӗрес умӗн кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ. Алӑсене дезинфекци хатӗрӗсемпе ҫумалла. Кашни ҫыннӑн пит, сӑмса хуплакан хатӗрсемпе усӑ курмалла. Шыва кӗрес умӗн кӑна маскӑна хывма юрать. Бассейн алӑкӗсем уҫӑлнӑшӑн питӗ савӑнтӑмӑр. Кунта халь ватти те, вӗтти те сывлӑха ҫирӗплетме пултарать. Паллах, унсӑр пуҫне тата спортсменсем тренировкӑна ҫӳреҫҫӗ. Бассейна килес тесен маларах ҫырӑнмалла. Ҫакна ҫын нумай пулса ан кайтӑр тесе тата чиртен сыхланса тӑватпӑр. Делайте выходы длиннее, усилия на конец грибка. И... Бассейнра йӑрӑмсем пур пулсан 10 тӑваткал метр лаптӑкра пӗр ҫын пулмалла. Ушкӑнпа ишмелли пулсан кашни ҫын пуҫне 5 тӑваткал метр уйӑрмалла. Ишекенсен пӗр-пӗринчен пӗр метр ҫурӑ айккарах пулмалла. Хальлӗхе чир сарӑлас хӑрушлӑх пӗтменрен аслӑ ӑрури ҫынсене бассейна кӗртмеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнчен вӗсем те кунта сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Павел Ритков. Авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа кӗҫӗн классенче вӗренекен мӗнпур ача тӳлевсӗр апатланӗ. Ҫак тӗллевпе республикӑра 246 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗрентӳ министерстви ирхи тата кӑнтӑрлахи икӗ эрнелӗх меню хатӗрленӗ. Халӗ ӑна Роспотребнадзор тӗрӗслет. Ирхи апат та кӑнтӑрлахи те 52-53 тенкӗ тӑрӗ. Ача хӑшне ҫиессине ашшӗ-амӑшӗ палӑртать. Менюпа каярахпа вӗрентӳ министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчи ытти ҫӗнӗлӗхсене тата шкулсенче кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли йӗркене кӗҫнерникун ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 11 сехетре хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатма пулӗ. Ӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Ыйтусене халӗ Вӗрентӳ министерствин сайтӗнче йышӑнаҫҫӗ. Эфир вӑхӑтӗнче 26 00 36 номерпе шӑнкӑравласа ҫитме пулӗ. Пӗлӳ кунне хатӗрленнӗ май хут-кӑранташ кӑна мар, тумтир пирки те шухӑшлама тивет. Ӑна туянма укҫа-тенки те сахал мар кирлӗ. Ҫавна шута илсе республика ертӳҫи пӗчӗк тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ кил-йышсене пулӑшасси ҫинчен ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫакнашкал ҫемьери кашни ача пуҫне 500 000 тенкӗ парать патшалӑх. Нумайӑшӗ тӗрев укҫине илме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Хушма нухрата кашниех тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшать. Пирӗн кӑларӑмри тепӗр хыпар шӑпах ача-пӑча валли атӑ-пушмак туяннӑ чухне перекетлӗ пулас текенсем валли. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Шупашкарта пурӑнакан Надежда Яблокован 5 ача. Вӗсем пӗлӳ кунне чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Хулари 6-мӗш шкулта вӗренекен Дмитрий полици академийӗнче вӗренет, кадет корпусӗнче ӑс пухать. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче ӑна лутра кӗлеллӗ, пуклак пуҫлӑ хура пушмак кирлӗ. Златӑн вара 4-мӗш класа кайма хатӗрленекенскерӗн чи хитре туфли туянмалла. Вӗсен ӗмӗтне пурнӑҫлама патшалӑх пулӑшать. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне нумай ачаллӑ, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене кашни пепкешӗн 500 000 тенкӗ параҫҫӗ. Яблоковсем ҫак укҫапа пушмак туянма лапаток лавккана ҫитрӗҫ. Паян эпир килтӗмӗр пушмак лавккине. Кунта эпир чылай ассортиментран хамра кирлӗ пушмак суйларӑмӑр. Асли валли те, хӗр пӗрчи валли те шкулта ҫӳремеллӗх пушмаксем питӗ лайӑх. Лапаток лавккара шӑпӑрлансем валли хатӗрленӗ сентресем атӑ-пушмакпа пуян. Эрешлисем те, ҫӳллӗ кӗлеллисем те, сӑранран тунисем те йӑлтах пур кунта. Арҫын ачасене те кӳрентермен. Хитре паха пушмаксем куҫа илӗртеҫҫӗ. Димӑпа Злата та хӑйсене килӗшекен туфлисем тупрӗҫ. Шкула кайма хатӗрленекенсене лапаток ятарлӑ акцисемпе савӑнтарать. Иккӗмӗш мӑшӑр пушмак туянакансене 15% йӳнӗрехпе параҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш мӑшӑршӑн хакӑн 20%-не чакараҫҫӗ.